sommes encore retrouvés dans notre programme de l'apprentissage du kabyè à travers la lecture des textes kabyè. Aujourd'hui, le texte nous parle, ou le texte du jour nous parle de la saison sèche qui est appelée en kabyè Lonyɛ, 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 Lonyɛ. C'est bon? Maintenant, sans plus tarder, si vous êtes prêts avec de quoi noter, bien sûr, nous allons commencer. Lonyɛ, Lonyɛ taa lɛ, kpɩna tɩnɩ yɛlɩɣ yem. Patɩtasɩ yɛ ɖɩʋ huɖe yɔɔ. Mbʋ pʋyɔɔ yɔ, ñɩtʋ wɩlaa nɛ lɩm wɛ poliŋ. Kpɩna cɔlʋʋ pɔsɩ nɛ atɔkɩ ñɩtʋ. Ɛyaa woki poliŋ nɛ poluu lɩm. Lʋŋɩyɛ taa tʋmɩyɛ kɩlɩɣ ɛyaa. Abalaa tiki lakɩŋ nɛ lɛlaa caɣ kesi. Halaa ñowoki ɖasɩ nɛ halɩbiya cikpesi luu lɩm. Piya lɛɛsɩ cakɩ ɖɩsɩ nɛ sileyiɣ. Abalaa mba pefeyi fendu yɔ, powoki aloma nɛ ñɩtʋ kpɛzʋʋ. Ɛyaa lɩɣ tana miŋ tɛɛ lɛ, paɖʋʋ miŋ nɛ pohoyuu. Pɩtalɩɣ ɖanaɣ yɔɔ lɛ, papɩsɩ ɖɩsɩ nɛ halaa tɩsɩ-wɛ tɔɔnasɩ. Pɛtɛŋ tɔɔnasɩ tɔɔʋ lɛ, piya ɖɛɛ aleɣya. Abalɩbiya makɩ kubusi nɛ sɩhʋlʋʋ fela. Paa le yɔ, ɛyaa taawɛɣ leleŋ se lɛɛlɛɛyɔ pɔtɔkɩ nɛ pahakɩ. Paa weyi lɛ, ɛñɩnɩɣ se ɛla nɛ ɛ-caɖʋ wɛɛ ɖeu. Lʋŋɩyɛ taa kasandʋ ndɩ ndɩ wɛɛ: kamɩŋ, so, saŋgayɩŋ, lakɩŋ. Kasandʋ ndʋ ɖɩtɛŋ lɛ, yolim tiki nɛ tɛʋ nɩɩ nɛ ɛyaa ɖɛɛ haɖaɣʋ. Kalɩyʋ Adjatou Hodabalo. Lecteur Adjatou Hodabalo. Sans plus tarder, nous allons reprendre le texte avec les explications, bien sûr, à l'appui. Lonyɛ, la saison sèche. Lonyɛ taa lɛ, en saison sèche, kpɩna tɩnɩ yɛlɩɣ yem. Tous les animaux se promènent. Kpɩna, c'est les animaux. Tɩnɛ, tout. Kpɩna, tɩnɛ, tous les animaux. C'est bon? Paatasɩɣ yɛ ɖɩʋ huɖe yɔɔ. On ne les attache plus. Huɖe là, c'est le dépotoir en quelque sorte. Il y a quelque part où on attache les moutons, les chèvres pour les servir à manger. Voilà, donc c'est en quelque sorte, on peut qualifier ça de dépotoir. On jette les choses là-bas. Voilà. Mbʋ pʋyɔɔ yɔ, ñɩtʋ wɩlaa nɛ lɩm wɛɛ poliŋ. Ñɩtʋ, les herbes. Lɩm, l'eau. Poliŋ, loin. Mbʋ pʋyɔɔ yɔ, parce que ñɩtʋ wɩlaa, les herbes sont secs. Ñɩtʋ, les herbes sont secs. Ñɩtʋ wɩlaa nɛ lɩm wɛɛ poliŋ et l'eau est loin. Lɩm wɛ poliŋ, l'eau est loin. C'est bon? Voilà. Kpɩna cɔlʋʋ pɔsɩ nɛ atɔkɩ ñɩtʋ. Les animaux suivent les rivières ou contournent les rivières pour pouvoir manger les herbes. Vous savez qu'en saison sèche, dans les rivières ou dans les bas-fonds, il y a les herbes qui continuent à pousser parce qu'il y a de l'humidité. Donc, la raison pour laquelle les animaux passent à travers les rivières pour trouver les herbes à manger. Ɛyaa woki poliŋ nɛ poluu lɩm. Les gens vont loin pour puiser de l'eau. Lʋŋɩyɛ taa tʋmɩyɛ kɩlɩɣ ɛyaa. En saison sèche, le travail dépasse les gens. Lʋŋɩyɛ, saison sèche. Voilà. Abalaa tiki lakʋ nɛ lɛlaa caɣ kesi. Les hommes vont à la chasse et d'autres cherchent la paille. Kesi, la paille. Kesi, la paille. C'est bon? Halaa ñowoki trasɩ. Les femmes autres vont pour chercher les bois. Trasɩ, les bois. C'est bon? Nɛ halɩbiya cikpesi luu lɩm et les petites filles puisent de l'eau. Piya lɛɛsɩ cakɩ ɖɩsɩ nɛ sileyiɣ. Les autres enfants restent à la maison pour s'amuser. Abalaa mba pefeyi fendu yɔ, les hommes qui ne sont pas paresseux, powoki aloma nɛ ñɩtʋ kpɛzʋʋ. Ils vont pour faire les buttes ou arracher les herbes ou défricher. Voilà. Et alors, quand les gens sortent les matins, tanang là, c'est le matin. Quand les gens sortent les matins, parou mung, mung, c'est le feu. Mung, le feu. Parou mung, ils allument ou bien ils mettent le feu. Voilà, parou mung, ils mettent le feu. Ne et ils se chauffent, c'est-à-dire ils vont rester auprès du feu pour chasser la fraîcheur. Voilà. C'est le soir. Lorsque ça arrive le soir, ils reviennent à la maison. Et les femmes les préparent à manger. Tonase. Tonase, les nourritures ou le manger. Voilà, tonase, c'est les nourritures. Donc les femmes les préparent les nourritures. Lorsqu'ils finissent de manger la nourriture, Pierre aller, les enfants partent pour l'amusement. Les garçons crient et ils sifflent les flûtes. Fela, les flûtes. C'est bon? Voilà. Un peu partout, les gens sont contents. C'est les léo, pendant que n'est pas hacké, que maintenant, ils mangent et se rassasient bien. Pas oui, les, et là, ne echare, ouais, tout le monde veut faire pour que le monde soit bon. C'est en saison sèche qu'il y a plusieurs fêtes. Kazando, fête. Kazando, fête. Vous voyez, Kazando ndende, différentes fêtes. Ndende là, c'est différent. C'est bon? Voilà. Kamen, les kamen, pluriel de kamo. Vous comprenez donc, les kamen. So, les so. Sangayen, il y a les sangayen. Vous savez, vous connaissez la danse ou bien l'initiation qu'on appelle sangayen. Voilà, donc c'est en saison sèche également, on fait les sangayen. Lakin, vous connaissez aussi lakin, la chasse. Voilà. Kazandondor dengle, c'est ces fêtes que nous finissons. Yolum tekene, la saison pluvieuse commence, ne et il pleut. Ne eyate harao, et les gens partent pour cultiver. J'espère que le test est clair maintenant. Maintenant, nous allons répondre à quelques questions pour donner encore de la lumière sur le test. Eh bien, balak longueda, notre première question. Eh bien, balak longueda, qu'est-ce qu'on fait en saison sèche? Voilà. Qu'est-ce qu'on fait en saison sèche? Eh bien, balak longueda. Oui, tu diras quoi? Oui. Est-ce que tu vas me raconter qu'en saison sèche, les animaux vont à la rivière pour boire l'eau ou bien pour manger les herbes? Non, c'est pas ça. On dit, qu'est-ce qu'on fait en saison sèche? Voilà. Ta réponse. On nous a bien dit dans le texte que c'est en saison sèche qu'il y a de différentes fêtes. Lungyeda kazando ndendewe. Lungyeda potoke kazando ndende. En saison sèche, on fête de différentes fêtes. C'est bon? S'il faut citer ces fêtes, en ce temps-là, on parlera de Kamen, So, Sangaïn, Lakan, ainsi de suite. C'est bon maintenant? Voilà. Deuxième question. Comment sont les animaux en saison sèche? Comment sont les animaux en saison sèche? Oui. Kpɩna wɛ atɩ yɔɔ yem. Lʋŋɩyɛ daa kpɩna wɛ atɩ yɔɔ yem. En saison sèche, les animaux sont libres puisque on ne les attache plus. C'est eux-mêmes qui se promènent pour manger, pour boire. Vous voyez un peu? Voilà. Donc, je pense que le texte est clair. Nous allons reprendre la lecture et avancer. Lʋŋɩyɛ. Lʋŋɩyɛ daa lɛ, kpɩna tɩnɩ yɛlɩɣ yem. Patatasɩ yɛ ɖeu hure yɔɔ. Mbʋ pʋyɔɔ yɔ, ñɩtʋ wɩlaa. Mbʋ pʋyɔɔ yɔ, ñɩtʋ wɩlaa. Nɛ lɩm wɛ poliŋ. Kpɩna cɔlʋʋ pɔsɩ nɛ atɔkɩ ñɩtʋ. Ɛyaa woki poliŋ nɛ poluu lɩm. Lʋŋɩyɛ daa tʋmɩyɛ kɩlɩɣ ɛyaa. Abalaa tiki lakʋ nɛ lɛlaa caɣ kesi. Halaa ñowoki ɖasɩ nɛ halɩbiya cikpesi luu lɩm. Piya lɛɛsɩ cakɩ ɖɩsɩ nɛ sileyiɣ. Abalaa mba pɛfɛyɩ fendu yɔ, powoki aloma nɛ ñɩtʋ kpɛzʋʋ. Ɛyaa lɩɣ tanamɩŋ tɛɛ lɛ, paɖʋʋ miŋ nɛ pohoyuu. Pɩtalɩɣ ɖanaɣ yɔɔ lɛ, papɩsɩ ɖɩsɩ nɛ halaa tɩsɩ-wɛ tɔɔnasɩ. Pɛtɛŋ tɔɔnasɩ tɔɔʋ lɛ, piya ɖɛɛ aleya. Abalɩbiya makɩ kubusi nɛ sɩhʋlʋʋ fela. Paa le yɔ, ɛyaa taawʋ leleŋ se lɛɛlɛɛyɔ pɔtɔkɩ nɛ pahakɩ. Paa weyi lɛ, ɛñɩnɩɣ se ɛla nɛ ɛjaɖɛ wɛɛ ɖeu. Lʋŋɩyɛ taa kazandʋ ndɩ ndɩ wɛɛ. Kamɩŋ, so, saŋgayɩŋ, lakɩŋ. Kazandʋ ndʋ ɖɩtɛŋ lɛ, yʋlʋm tii nɛ tɛʋ nɩɩ nɛ ɛyaa ɖɛɛ haɖaɣ. Merci beaucoup pour votre écoute. À nous revoir dans un autre.